Para emitir la receta dentro del ámbito de consultorio, lo que tenemos que hacer es utilizar el botón de tratamiento actual dentro de la consulta de nuestro paciente, y cuando entramos en esta función nos va a abrir esta ventana que contiene medicamentos previamente administrados, es decir, es una canasta de medicamentos que se fueron utilizando. Si yo quiero generar una receta, selecciono el registro que quiero hacer la receta, por ejemplo esta amoxicilina, y le doy al botón de generar receta. Le digo que sí. Esta es la fecha con la cual va a figurar en la receta, que por predeterminado va a venir el día presente. Confirmo con el tilde. Y los pasos a seguir son los siguientes. Tengo que ingresar un diagnóstico. En el campo de observaciones puedo ingresar cómo tiene que tomar la medicación el paciente, pero principalmente lo que tenemos que consignar es la duración del tratamiento, duración total. Por ejemplo, yo ahora que le voy a recetar una amoxicilina, tengo que poner, por ejemplo, que la va a tomar por 7 días. Y acá en esta pantalla tengo que ir seleccionando los registros que no quiero recetar, los tengo que eliminar. Con el botón del tachito, selecciono primero y luego utilizo el botón. Y ahora sí, me quedo con lo que es la amoxicilina únicamente y ya puedo confirmar la información. Ahí el sistema va a cargar. Me va a decir que la receta electrónica fue creada con éxito. Acepto. Me va a preguntar si deseo imprimir la receta. Y finalmente en el navegador me va a abrir dos pestañas, la cual figura en recetario la receta propiamente dicha, que es con la cual va a ir el paciente a la farmacia, y en otra pestaña va a decir las indicaciones de cómo lo tiene que tomar.